Céhfuil sibh margin an bhfuil sibh go maith Ceacht Gaeilge donna chóirdrangna an téama a bhaid agan a rís an seachtain seach ná an Nollaig. Bhí mé ag súil go mór leis an bhí se an seach a dhéanamh díomh margin. Tá sketch míní orm chun an íorne rá. Tá an méid sin le taspáint agam díomh. An amsir nniu chluisim an bháisteach ag stealú las mu, so tá brón orm na maiid sibh an dul ag sprí nniu mar is gná ach jofi sé beidir seans brise éire all rih deara an lé. An céadrod atá agam díomh margin ná seo pís a pápéir gná pís a pápéir a bhecinn sibh na spotaí atá air se agus is féidir libh sort clifa cainte bheith agam le seo. So an rudí dhéana sé oké, na dahan ar an tíomh seo agus ar an tíomh eile fecinn tú na hibhreacha. Ok? Tá me ceappa go ndearna sibh rud mar seach sin an chuí dhéanaan tú é. So fáin tú pís a pápéir agus brisin tú sús mar sinna. Tá sé déanta agah hana an na clifa seo mar. So ní bhí nó mé díomh conas é a chur le chéile. Tá sé sin rólas agah hana ag tá spáinú díomh cad tá me géirí rá. Cuirí sé seo sibh ag leabhart sa Gaeilge fanga bheici sibh. So cub that ding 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 that Beiger gorum. Fecinn tú gorum agus an sin fecinn tú na hibhreacha táir tá hocht agus a héin ordin tú a hocht agus fecinn tú gohfuil ceistán. Cén sais leabhar is maith leat. Now mhaach a scríomh sin. Níl scríomh nóireacht róhaige tá brón orm rá. Agus cena seacht cén chuí a dhéanaan tú té sin ceist eile a chuir sé isteach. Tamlí nó hen, tá sé seo déanta agin na tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mína díos. 10 uair. An yeah, agus piú má beidir dat nó bán dearg, fecinn tú bán dearg ó sglói mé agus fecinn tú a dó agus a trí an sin ordíonn tú díreach an clúas a dó agus cad a jit tú do bhricfásta. Agus is mar sin atá sé. Is bailla éasca é chun clachtáil ar na chéanú difriúla né héin ar scoil cá bhamseirí. Tá si dulg scrífa sin sin. Yeah, mar sin á sin go jazz difriúla sótha. Fanga bheici mé is cas mé an camar timp go bheici mé an bhecinn sibh seo tháinig mé seo ar an idirlína réir. Seo láráilinn a scríb óin í glynn an túidir Gaeilge is fearlam agus bhí cáhaireach le na pictorí le na léróidí Mr. Ando. Níor thula mé faoi Mr. Ando riomh. Feici sibh héin go ndearna siad obair mhór an seach. Is íhanlam na foglatá i gáine. Fanga glasí sibh. Ná ní léim mé garthad beidir lechanna na gúna trí. Tá gá ile rud sa chóir sleán áin. Gat breag an déanta gat mála lán. Daddy na Nollaig ag ticáil in i fiann, ag seicáil an lista an bhfuil gath rud ann. Líróid de híle, cluthe de bhhartín, scútar de aisling, bricí de chin, comán agus stitar, de chibháin, gitár de Rebecca, paint de cheán. Agus is mar sinna chéanse, rímáilinn i gceist. Teddy beagáilinn de ghara óg, na mílte leabhar na céta báb óg. Míra na Mary agus gligíní bín siad ag bábíní rattlers is tócha. Cachan tú mar sinad, crochan tú mar sinad. Milseán, seachláid agus stáisiún sprí. No sin go jazz agus is mar sinna chéanse trídin ar. Ní bhaca mé leis an rud go léir a fecinn sibh héine go sé go jazz. Yeah, well ar éos, bhí sketch míní orm nuair tháinig mé ar sin a réir, so bhí mé géirí é sin a haspáint díomh. So fág mé sin ar lehéamh agus mé fís a pápéir. Rud eile a fáiste a tháinig mé ar na tháinig fearr a cuairt agus bhí na leabhar seo aige. Now, tá levéil an ginn sib me, sin levéil a héin, tá na híisiil rangana, tá an Gaeilge an siimplí an sin, bheith sé ró himplí don na hádrang atá sagam. Well, ná bígí búthra. Sin cean a trí éirí an Gaeilge beagáiní níos deacra, getting more difficult níos deacra, agus bogann sé ráid cean a 5, 7, a 9, agus mar sin ná táidig bogú sús fan go bheici sibh. Idris pancóg. Bhecinn sibh an rud atá dhéanamh ag an glan, tá siad ag déanamh pancóige, bhfuil íhan an pancóga. Agus an bhecinn sibh ná an is an caid an Gaeilge táin sin se, agus na cóhar, stuff le masú agus mar sinse, agus is mar sinna chéanse, I bhar héanse ag níos deacra fós, hahanna cinn seo go mórlam, léachra sa star as Gaeilge. Beag an íon deacar a hiag an am céine tá me ceappa go mé rang a 5 agus rang a 6 an tóirt faoi seo. Dónal ó Conal,
fear mór le rás a star. Curie a bethe, agus shop Marie Curie, Oli Callúil freisin, go leor stuff jazz an sin nach bhfuil. Agus ánacha na hÉireann thoma. Yeah. Fíorscéal faoin na hánacha in éireann. Agus ní dólam go siró jacar. Fecinn sibh sin. Ceacht tírólas sa sótha de hais. Rénos, agus bhí mé thóca leo gur ír mé ar an bhear teacht le busca agus tháinig sé ar maidin. Agus fan go bhheicimiid cadatá sa bhusca an seagam. Fecinn sibh, I gach levéil tá níos mó ná leabhar amháin. Tá 5 cenig levéile 1, 5 levéile 2, agus téann siad tho fada le levéile tá me cepa 4 5 leabhar ionach ceannacha, agus ní stopan sé an sin téann siad dí levéil a 8 at níl na leabhar cho fada goibhar 8 scríofa ag an ggólacht go fóil. So tuci sé reis le levéile 5 6 7 agus a 8 agus ba sé go clustáil faoin na leabhar sin a rís beidir tar éis na Nollaig atá sé agam agus tá sketchmíní orm mar is jazz an rud é. Stuff maith Gaeilge a bheith aganne sa scoil. Well, stuff maith léthireachta a bheith aganne sa scoil onas go mbeidh sibh an Gaeilge jazz a léamh. Agus eáil leabhar socha jazz a mar seo. Nolín cearta gom. Tá leabhar jazz agan sa bhéir le freisin fan go bheici sibh tháinig sé leis an busca mór fan go bheici sibh tháinig sé leis an busca mór don bhéir le freisin ach mar écinn sibh Rainbow Level Readers Factbook sa siad na cinn sin a lug as béirle so sin a fách gur an digann sin mé gur thucra mé ar leabhar nó más maith le bhar bhusca Gaeilge áil thoma. Fan go bheici mé cos mé an camera timpeall. Oh yes, tháinig an iris Nollaig. It's even am an tagrán seo, mar recinn sibh, calúr na Nollaig. Agus an seo fecinn sibh thoma, nó sé an sin mí na Nollaig gáil réanat. Oh tá sé an Nollaig 2000 is a fiche. So galúr stuff an seo faoin Nollaig. Dhéanam mé mór an libh stocha tíoch na picturí haspáin Steve. Tá an Gaeilge beaganín casta difficult an seo. Nach bhfuil. Is jazz an rud é eáil go bhfuil is dócha irisí an trí bheith na Gaeilge. Calúra na Nollaig, the celebration of Christmas. Crán Nollaig, tuigeann sibh sin an, agus a píos a scríofa faoi sin. Drunalus, drúalus bechóir dem rá, drúalus, an tuigeann sibh gad is drúalus an, tá spáinní mé an picture díobh, drúalus agus a píos a scríofa faoi sin. Go jazz, cadile tá an, focail orsa, sin, focail orsa, old names is tócha. Práiseach Nollaig, Socha ag dear an le bín messes nó práiseach ar fud na háite socha. Lá an drólín St. Stephen's Day, nacha? Go jazz. Catá hús an seachan ordu. Scátáil ar affran. Scátáil ar affran. Agus sin tradiisiún eile níor thula mé faoin gan sin a riomh. Tá go leor stuff eile an is dócha freisin. Níl sé go léir faoin Nollaig ach tá go leor ailseán í an bhí seo faoin Nollaig ceart go leor. Agus sin is dócha clifa pelle a Jimriú í borchan chrócaile déanaí agus písa star ag bant leis an ócáid sin thoma. Fáici mé sin ar leithéamh a chailíní agus boci mé ar rai. So, sér tágam niúló. An gcuimhlibh an seachtain seo cáte rinne mé tuigim inis, tá sé agam inis, an féidir lum, a mé muidirán agus cad ag happen tú faoi. Well, thucra mé ar córa burte a dhéanamh ag úsáid más mathlibh na bhrásaí sin a lug. So seo córa burte Aisling. Ein scéal, bríd, tá Ceacht Gaeilge nar thula tú. Cad ag happen tú faoi sin? Aisling. Ní chreidim thu, níl sé fuair go leor. Bríd, moithín fuair ar éonós, Aisling. Bín tú I gcónaí fuair. Tuigim go leor rud é ach ní féidir le sneachta titsim, nuair nach mín air le feiceáil an seo agus an siúd. Bríd, thula mé an deiscéal faoin sneachta ar an ucht. Aisling. Tá sé agam inis. Níl tú ag súil go núnhí siad na scoileanna arís. Meas tú an mé siad an na scoileanna a rúna
Taréis na blina atá cura isteach Tá dul mú mór ort. Bíonn tú I gcónaí ag bringlóidí. Cad ceapan tú féin inis? Bríd. Ceapam go mbeidh an ceart arís agumsa. Fan go bheici tú. Níl bríd ro hásta. Well dúsáid mé mar a chóirt mé an Gaeilge bhí agah ón Ceacht Gaeilge. Hon an córa burte seo a chur le chéile díobh. Agus is móna sin lena mé ra beaganín agus feici si bhar an tíbheile Gaeilge that was a good point. Rinne tú pointse maach. Cuir mé sin Beiger I ggóra burte díobh an Ceacht Gaeilge. Are you saying an will tú I grá? Can you give us an example? An will tú an sample a chóirt dún faoi sin? Can you explain a little more about an féidir leat míú níos mó a chóirt dún faoi? So, agus tuc mé ráis go siúd a ríis a fáiste díobh. So, leithéamh a ríis agus an córa burte. Now, a fáiste a bug mé ra go tapa. Seo focail mór ach is focail as béirle tá sé an gharid an gcéir beagna níos fuide as Gaeilge. Tá sé important, tá sé táachta ag gnám céine. A chóramh sin recount. A chóramh an lé. An dearfach agus an seo feici tú ríis go úsáid mé na bríchre nabhríalta san amsir caite. Jenny mé go tapa. Chonaic mé mo cháirde go léir aniu. Fuair mé oberwach ó mo bhúnseoir. Jip mé ag a héna chlog. Thug me hisismóirí lón deasta mo tháinig go leor bruntanas do raffle scuile nó don raffle scuile iniu. Thúla mé go bhfuil Ceacht Gaeilge. Bhí mór a tin iniu. Chuaigh an rang amach sa chlós. Rinne mé más a cháin Nollaig iniu. Dúirt mé an focail nua a chóramh iniu. Rug mé ar an seans mo gása a chleachta sa chlós iniu. Now, an dúilteach sin an negative rinne mar a lug an dearfach, sin an dearfach an sin. Now, an dúilteach, féic, an scéal céine a. Níacha mé mo cháirde go léir aniu. Ní bhuair mé oberwa ó mo bhúnseoir. Agus na cinile, níor ip mé ag a héna clog. Níor thug mo hisismóir lón deastam. Níor tháinig, níor thúla, ní rá, ní achi, ní airne, níor gúirt, níor rug. Agus na ceistena. An bhacha tú de cháirde sin botún typeón sin a fáistí CHAIRDE. An bhacha tú de cháirde go léir aniu. An bhuair tú oberwach ó do bhúnseoir na cinile. Ré thug ar tháinig an neachaí an rá thúla chóir rá an neachaí an nearna an nuairt agus rug. So is sin na ceistena agus Mas rud má tá sé bhgéirí clachtaáil agus Jean clachta máisteach fé si bhanán an well tá Jenny de bhúnseoir an cinenne faoi seo a bhé si bhanán Beiger an dúilteach a chríicnú don scéal dearfach agus nó chríicnú tú leis an dúilteach do gafríthar fé túnán Beiger na ceistena a scríomh de gach cean freisin agus fé an trí leagan agus an sin an dearfach an dúilteach agus na ceistena don na bríomhre neamhríalta san amsir caite. Fáic me sin ar leithéamh rachi mé ra go tapa féic gramadach gan stró, well, gramadach na Gaeilge, bíonn sé I gcónaí Jackar. So ní dhéana mé a rud beag amháin díobh, which a bhré. Ok, fáic me sin dearcha ar leithéamh. An bhecinn sibh seo písa ón bhoclór Gaeilge agus níl mé géirí bacú le aon rud eile an sin. Ach óin an focail seo clan. Now, tuigeann sibh a lug cad is clanán agus á sin seo family, clan. Tá F in aice leis sin feminine, which means cílann si sin gúla an focail feminine, agus as Gaeilge bín cuid sin a focail feminine agus bín cuid eile ach a masculine, feminine, an Gaeilge sin nó baninscanach. Agus nuair scríbann tú clan in Abert agus nuair bhín an leis chuirdan an héite seo, mar hampla. The family were shopping. Bhí an CH, bhí an chláán ag sipadóireacht. Na bhfuil sé sin soléir agus is mar sin a bhíonn sé de éon ocail on Gaeilge atá mas maitlah baninscanach. Chuirdan an bhecinn sibh an H nó an sébhú seachan, an chláán, an inneog, an fork, PHA for the IRC. Ban is a woman, ach an van, bhí an van sin, an van. Well, sin stuff nua díomh fáistí, fáic me sin ar leithéamh
agus bug mé roi go beogs go tapa agus bwallam lechan na gón ó trí léibhdíobh. Tá méid dul harám an seo tá fíorhrón orm harfór a misisirólah ní chameada mé bhád eile sibh. Thóg sí má péir a lámhíní, sé an lámhíní glasa, bhí siad an ghiblach. Déag gatainna ar a chéile. Sa deire bhris mami an tost. An bhfuil éon cháirta leo, déag dara sa bhosca ríis. Bhí blúr a pápéir sa chúne. Hotel Cairo, Bruntanas ón Egypt, le grá Uncle Taig. Uncle Taig ar sa Deirdre, cé hé siúd? Thusaí daddy I gára. Drethir lumsa, bín sé I gcónaí ag taistal. An bhecinn si bhé? Uncle Taig. A gcuivan libh na clocha sin a fuair misisiúháid rih Nollaig. Agus stopi méid an fola ag an bhocail sin Nollaig mar tá sé nám dom Nollaig chuna rá agus náideannig I dearmad ar an freagrada sin sna hádrangana gurab aulaí dit. Agus tá méid súl go mór leis an gceacht an seachtain seo thugan. Mar gúirt mé bhún mé an frása seo tífa tá mé anmór leis an Gaeilge agus í a churchan chin sa scoil. Go nairi liv, bí a seachtain maithagah, náideannig I dearmad sin hafa go week, bí a seachtain maithagah, no agus bí a lá maithagah thoma. Slán.